Dych chi'n gweld, mae rhaid i chi wario os dych chi am rhywbeth da. Hynny yw, os dych chi am y bomiau gore. Hynny yw, y bomiau, y bomiau sy'n lladd y mwyaf o bobl yn y lleia o amser. Mae rhaid i chi wario arian. Os dych chi eisiau'r awyrennau gore, os dych chi eisiau'r tanciau mwyaf, mwyaf effeithiol, rhai sy'n gallu dileu y mwyaf o bobl yn yr amser byra, mae rhaid i chi wario. Ond rhag ofn i ni anghofio y gwario mawr 'ma sydd erom ni. Maen nhw'n gyrru aeroplên drosodd. Jyst i'n atgoffa ni. Mae un yn dod dros Ben y Groes acw bob dydd yn ffyddlon. Mae'n dod yn nes bob dydd. Dwi wedi sgwennu cân serch iddi. O! Ia. So, ti'n... Yndw. Wow. Ia. Dwi'm dwi'm yn coelio chdi sti. O ma' wir. So fysa chdi O blaid? O blaid? Ia. Fysa chdi? Fyswn. Wow. Na. Na sori dwi dwi ddim yn coelio chdi. Oce. Jesus! Oce, lle ni stopio wan? Jesus Christ! Fuck off. Oce. Shit a actual brick. Ti'n deutha fi 'sa chdi actually o blaid? Dwi'm yn gwbo sut arall alla i eirio fo. Nesh i ddim fatha fyswn i ddim ond sa chdi sa chdi yn? Fyswn. Fysa chdi actually o blaid ymyrryd? Fyswn. Oh God. Helo? Dwi wastad edrych ymlaen i gweld di achos gen i fatha ryw aura rili cŵl amdani os 'di neud sense. Mae wastad yn siarad am ryw lyfr newydd mae 'di prynu. Mae'n darllen y math o lyfra 'de ti'n prynu reit ar y bwr' ffrynt yn y siop lyfra. Y llyfra psychology 'na efo teitla rili pryfoclyd fatha Was Kennedy Gay neu What's the Point of Men math yna o beth. Ma'n funny achos ma' ca'l ein bywyd i fatha ryw ma' fatha ryw joker ond ma'r union nodwydd yna y nodwydd o'n i'n arfer lyfio yr agwedd 'tha rili laid back 'na unigryw a jyst yn deud y petha mwya dadleuol jyst er mwyn dadleu nhw wel yr agwedd yna 'di broblam 'di mynd. A mae o achos o'r bwr' 'na y blydi bwr' efo'r llyfra ma' hi'n coelio bob gair amdanyn nhw a sy- ma' nhw jyst yn rong. A 'wan mae'n addoli'r llyfra 'na fatha bo' nw ryw feibla a ma' jyst ma' barn hi'n rong ma' jyst yn hollol hollol rong. Be' ddigwyddodd? Haia. Yy wifi dwi me'wl. Be' o'ch chi ddeud sori? Deud o'n i ma' ddim jyst o blaid swn i. Eh? Mi ydw i o blaid. Dwi'n ei gefnogi o. Oh God. Ti'n gwybod be? Os ar holl bobl da ni'n siarad am draw fan'na, os fysa nhw gyd yn wyn fel Gwlad Pwyl yn ystod yr Holocaust neu Bosnia yn y 90au, 'sa chi gyd methu aros i fynd draw na sortio pethau allan. Dyna'r rheswm go iawn bod ti'n meddwl mae'n neud y broblem dio. Achos bod yr holl bobl draw yna, bod nhw gyd yn wahanol. Gwahanol? Reit, yn dy is-ymwybod, ti'n meddwl bod o'n ddiwylliant gwahanol, yn gyntefig, so i bai nhw dio, a felly problem nhw dio. Be ti'n nabod fan'na? O, isio diod 'wan. Isio diod mawr, dwi isio diod de, sy efo canran massive enfawr ffwcedig uchel o alcohol yno fo. Be' achos bo' nw'n frown? Christ! I wanna drown my sorrows 'de. Actually, na, dwi isio drownio chdi. Ddylsa bo' chdi'n ga'l dy gosbi am ga'l y barn afiach 'ma sti. Ddylsa chdi ga'l peint o wbath rili lethal fatha absinthe neu meth ne' wbath fela. Mae'n well gen i port. Port sgenna chdi fan'na? Ia. Pryd ti'n nabod port? God be' ti French ne' wbath? Ma' secrets chdi yn dod allan yndi? Na bo' ni ffrindia gora'. Be? Be? Funny. Ffrindiau gorau. O, o'n i'n meddwl bod ti'n... Bod ti'n gwybod mae mond plant bach sydd efo ffrindiau gorau, dwyt? Ond ti'n... Na, oce, okay. Fine, ffrindiau gorau. So, be ti'n meddwl bod ni? O, da ni mond yn nabod yn gilydd ers 3 mlynedd. Pa wahaniaeth mynd ni? I mean, don't get me wrong, da ni'n cael loads o hwyl. A da ni'n dod mlaen grêt yn den. Ond, wel... Be? Mae gen i lot o ffrindiau. Sgen chdi'n gwydro port? Be? Dwi'n nabod i ddigon da i wybod gen ti ddim gwydro port. Na, dwi'n eisiau gwydr gwin. Gwydr gwin llawn port. Na. Ac o'n i o'n fi oedd alcoholic. Mae'n llenwi'r gwydr, na do? Ie, ond dwi actually ddim yn alcoholic, dros chdi sy'n dweud hynna wrtho fi. Oh, come on. O'n i'n feddwl alcoholic, alcoholic. Just, ti'n gwybod, weithiau ti'n hoffi diod sy'n fine. Ond pan ti'n cael un, ti'n cael un arall. A mae rhai pethau yn cael eu gollwng. Fel gwydre, neu platiau, neu manners. Be? Fe ôl y munud. Mae'n berson hollol ysbrydoledig. Ddim achos bod hi'n gyfreithreg hawliau dynol, neu'n brain surgeon, ond achos bod hi'n athrawes. Athrawes cyffredin yn dysgu pethau cyffredin. Actually, dwi'n gwybod be mae'n dysgu. Plant. Mae'n dysgu plant. Ond really, sa i wedi gallu dysgu unrhyw beth achos y gwir ydy, o'r eiliad mae'n cered fewn i stafell, mae'n cymryd y sylw di'n hollol. A mae'n glyfar. A mae'n dywylio di. A wnes i ddim gadael ti fynd. O'r foment i ni gyfarfod, dwi'n meddwl nathon ni'n dwy sylweddoli bod ni'n neud pethau'n gilydd. Ac ers hynny, da ni wedi bod yn rili agos. Yn ffrindiau da. Yn ffrindiau da iawn. Lle est ti? Y bisos rhaid chdi wybod. Be ti'n yfed? Gwin. Ia, pa fath o win? Ynddo, Merlot neu Shiraz neu beth ia. Be ti'n neud? Ti'm yn gwybod pa win ti'n yfed? O, sori, bo' fi mewn dosbarth canol fel chdi. O, dwi'm yn disgwyl ti fod yn dosbarth canol na dw. Dwi'n disgwyl ti ddarllen y bloody label. Ar beth ti'n sbio? Be? Wel, mae llgada chdi'n jympio bob man. Ti'n aflonydd braidd. Dwi'n trio meddwl. So beth yn bod efo hynna? Na, byd. As long as bo' chdi'n relax, mae'n iawn, yndi? Iawn. Go on ta. Be? Mae'n oce. Dwedi? Na, ti wedi thing na efo llaw chdi. Pa thing? Ti edrych bach yn tense. Oh, for God's sake! Iawn wan? Iawn. Wan, deutha fi, pam yn union ti isio mynd mewn i'r wlad ma a lladd pawb? Ond nid fi, nage. O na? Dwi'm yn mynd i ladd neb. Os na ti'n gwrando, sa ti'n gwybod mae cefnogi'r achos dwi. Mae angen ti weld y bigger picture. Ti'n rili coelio'r neocon shit ma. Ma dim neocon, ond yndw. Dwi'n credu bod ganddo ni rwymedigaeth moesol i ymyrryd a stopio'r holl ladd. Be bynnag di lliw eu croen nhw. Efo gynna. Os mae dyna di'r unig ffordd, a dwi'n meddwl mai dyna di'r unig ffordd, mae'r ma ffeithiau'n deud bod... Helo? Oedden ni wedi gwarfod yn Queen Street, so bod ni gyd yn gallu cerdded lawr efo'n gilydd. Ac iawn, oedd o'n like, kind of gwirion i gyfarfod, dylse ni wedi pigo rôl fwy distaw, but anyway. Yn y diwedd, oedd y pump o'n ni gyd yn barod i fynd, ac o'n i fatha, lle mae? A dyma nhw'n dweud bod nhw heb glywed gair genna hi. Ac o'n i fatha, na, no way, achos os o'n i'n gorfod pigo rywun ac yn gorfod rhoi pres ar rywun i ddod i'r orymdaith fatha'r un oedden ni ar, arna hi swn i'n neud, achos mae'n dallt a mae wirioneddol yn drugarog. A Ti'n gwybod be, ges i nhw i aros yna. O'n i mor siŵr sa'n troi fyny. Ges i nhw i sefyll yna am 20 munud reit yn ganol Queen Street, a yn diwedd nath nhw ddeud bod i seriously ddim yn dod. Nath nhw adael fi yna ben yn hun. Rhyw dwat o'r radd uchaf. Nes i'm deud fo fi'n dod, naddo. Neswn i ddim. O, o'n i'm yn gwybod chdi'n gallu clywed fi. Wel, o'n i'n meddwl o'n i'n meddwl bod fi'n nabod chdi digon da i jyst i wybod... Wel, sa ti 'di boddro gofyn? Ddylsa chdi 'di gweld y dorf de. Nes i. Ie, ar teli, ddylsa chdi 'di bod yna. Efo'r holl Marxist a'r anti-Semites. Ddim diolch. Ddylsa chdi 'di clywed y speech. Nes i. Ar dy soffa. O'n i'm ar y soffa. So oeddach chdi'n sefyll yn gwatsiad o? Weird. Fi sy 'ma. Eh? Fi sy 'ma, yr un hen fi ac o blaen. Mae 'na bethau da ni 'di anghytuno ar yn y gorffennol. Ti'n gwybod. Ie, mae hyn yn wahanol yndi. Faint ti 'di meddwi? Diolch. Dwi'n trio gweithio allan os dylai fi ddeud rhywbeth neu beidio. 4. 4. Ie. Ti weld chydig bach yn bellach ar y... I lawr. I fyny, dwi'n meddwl. Fyny'r sgêl. Sy'n uwch na 4 di beth dwi'n trio ddeud. Wel, ges i'n gynna, hwn, ges i'n efo swper, a dwi wedi bod allan drwy'r dydd. Dwi wedi bod fwy fatha adrenaline nag ydw i ar bwys heddiw. Na, 4 dwi. Ia, yeah, 4. Oce, okay, wel, os mae dyna ti wir yn meddwl, then... Wel, testio fi. Os ti'n mynd coelio fi, rho gair ffwc anodd i fi ddeud. Sy'n gwybod bod yna rhaid ni wneud hyn. Tyd, fel laff. Llanfair Pwll Gwyngyll Goger y Chwyrn Drobo Llandyseilio Gogogoch. Iawn, ti'n dweud unwaith eto? Llanfair Pwll Gwyngyll Goger y Chwyrn Drobo Llandyseilio Gogogoch. Llanfair Pwll Gwyngyll, Gerwch yn drobwyll, Sant Isilio, go go goch. O reit, di hynny'm actually'n bad. Hwnna'n gywir oedd, you know, bad. So ia, yeah, 4 ydw i. Gei di ddeutha fi wan. Ai hana di'r broblem? Hmm? Be ti'n wir siarad am heno? Hana? Ia, y rheswm bod ti fel 'ma. Hana? Oce, falle ddim. Hana? Anghofio am y peth. Dwi wedi bod allan drwy dydd. Ddim drwy'r dydd, naddo. Achos bod hyn yn bwysig i fi, a bod ni ar fin gyrru milwyr ni ochr arall y byd. Ac eto, dim jyst hynna, ond bod nhw'n defnyddio bombs ni, yr un nathon ni brynu er mwyn lladd dynion a merched a plant mewn gwlad ar ochr arall y byd. Sydd heb even ymosod arna ni. A dwi wedi bod allan drwy dydd yn cwffio'n erbyn hynna. Dim drwy'r dydd. Oce, okay, cwffio drwy pnawn ta. A mae gennych chdi'r cheek i ddeutha fi bod fi'n teimlo ffordd ydw i achos o Hana. Ta well fi fynd. Ie, wel, mae'n hwyr yn so. Ti'n rili na. Siwr di naw di. Wel, di te. Iawn. Shit. Dwi'n ei wir efo, ti wedi gael o? Do. Mae'n dda, yndi? Yndi? Ti'n meddwl? Mae'n ma eitha trawiadol. Reit. Mae'n wahanol, yndi? Mae'n rili eitha gwleidyddol. Fel pethau mynd, 'lly. Mae'n eitha... Ti isio ymddiheuro? Dyna 'di o. Am be? Meddwl bod 'na ryw gwmwl du dros 'y mhen i heddiw. Dwi wedi lladd dy gyd i neu beth. Sgenna i'm ci. So fi wedi lladd anti chdi ta? Be? Helo? Ers y sgwrs 'na, a dwi'n meddwl mai dyna pam bod o wedi cymryd mor hir i ni siarad eto. Ond pryd mae gen i alwad ffôn neu Zoom, a dwi'n gweld mai hi sy 'na, dwi'n oedi. A'n oedi'n ddigon hir i mi beidio gorfod ateb y ffôn. Dwi'm gwybod os ti 'di sylwi, ond y peth 'di, ers y noson yna, mae 'na beth 'di newid 'wan. O, mae hyn yn awful, ond bob tro dwi'n gweld di, o, mae'n nghalon i'n suddo chydig. Dim lot, ond chydig bach. Be nes i? Ti'n ôl? No. Be sy'n bod efo wifi ti? Be nes i noson 'na? Mae bod yn flin efo chdi, achos bo' chdi heb dod i'r orymdaith, ac achos bo' chdi wedi deud bo' chdi'n cytuno efo beth yn mynd ymlaen efo rhyfel. Yn union. Dwi'm yn gwbo os ti dal yn teimlo fela ta... Yndw. Wel... Iawn, oce. Ma' gen ti berffaith hawl does, pawb a'i farn a ballu. Ond dydi o ddim yn esgus am ymddygiad gwael, felly isio deud yn swyddogol bo' fi'n sori achos nes i brifo chdi. Nes di ddim fy mrifo i. Di meddwi odda ti. Nes di ddeud ambell beth odda ti'm yn feddwl a dyna ni. Ar ôl hynna, mae rhaid bod ti wedi byta bach o grisps, roi'r teli mlaen a syrthio i gysgu. Naddo actually. Naddo? Ges i'm crisps. Dio'm yn wir sdi. Dim Blair ydi hwnna o flaen yr adeilad yn chwythu fyny go iawn. Photoshop 'di o. Commentary ar ryfel Iraq. Mae ei fai o oedd mynd â ni fewn a ballu. O ti'n meddwl swn i'n licio fo? Os chi'n dysgu beth? Dio'n un o'r lluniau hyd nos dwi'n sgwintio os na lun bach arall ti'n gallu weld, neu rhyw fawddeg bach profound gan yr artist. Nag oes. Os ti'n syllu arno fo. Nag oes. Os ti'n rili syllu arno fo. O, jyst stopia. Does na'm brawddeg o does na'm llun arall. Mae o fod yn neud chdi feddwl yndi? Na gobeithio os y llun ma'n atgoffa chdi o Blair ag Iraq a ta fatha Dwyrain Canol, rhyfel, gymyryd. O'n i'm yn cefnogi ymyrryd yn Iraq. O iawn, egwyddor y peth ta. So, ti'n meddwl, gan bod ti wedi gyrru hwn i fi, bod y llun ma'n mynd i aros ar y meddwl i, a, a'n ara bach yn mynd i newid y marn i am y rhyfel, even though fod o'n wlad hollol wahanol, sefyllfa hollol wahanol, a fod gan fo actually fuck all i wneud efo Tony Blair. Sut mae hynna? Be? Sut mae hynna? Iawn. A? Oh, come on. Nes di bod rhywbeth i ddeud. Dydy mi eisiau fi weld ti. Mae'n meddwl bod ti allan o reolaeth. Ar i ddeud, pan ti'n dilyn efo alcoholic. Ti'n meddwl bod fi yn? Mae hi'n meddwl fod ti, ond bod ti heb sylweddoli eto. O, diolch yn fawr am y cyngor. O, na i wneud yn siŵr bod fi yn... Hi sy'n meddwl hyn, dim fi. Dwi'n quotio hi. Whatever. Na, dim whatever. Mae hyn yn bwysig. Hi ddudodd, nid fi. Hi. Oh, just dweud ar y stori. So hi ddudodd, pan ti'n deal efo alcoholic, a mae hi yn meddwl fod ti'n un, mae rhaid wedi dy weld di mewn parties a pethau dros y blynyddoedd. Mae'n dweud, pan ti'n deal efo alcoholic, y peth pwysicaf ydi peidio annog nhw mlaen. Peidio chwerthin pan maen nhw'n cwmpo a ballu. O ti'n deud yn blwmp ac yn blaen, ti 'di cwmpo, so bod i ddim yn normaleiddio fo. Yr oll ti fod i wneud ydi adlewyrchu ymddygiad nhw nôl iddyn nhw. Ti'n dwat bach patronising. Dwi jyst yn adlewyrchu dy ymddygiad di nôl ato chdi. Caria mlaen. Mae'n gwybod yn iawn am alcoholics achos mae thad i'n un. Mae'n teimlo'n gry iawn am y peth. Ti'n cytuno efo rhyfel? Be sgen hynna i wneud efo'r peth? Ydy'n teimlo mor gryf am peth â chdi yn dyn nadi? Mae'n credu fod o'n iawn i fynd fewn a stopio'r lladd. Yndi. Ydy enforcement ti'n galw hynna? Mae'n trio ffeindio pobl sydd o'r un farn â hi neu di hi dim yn well. Iawn, be di wneud efo hynna? Wel, dydy 'im eisiau chdi weld fi ddim mwy a cadw'r alcoholics i ffwrdd o'i ffrindiau. Di hynna'n rhan o'r system 'fyd. Of course fod o ddim. A dwi'm yn mynd alcoholic anyway. Dwi'm yn mynd angen alcohol, dwi jyst yn mwynhau o yn union fatha chdi yn. Wel yndw. Actually, dwi'n meddwl bod ti'n iawn. Weithiau ti'n yfed mwy na rhan fwyaf bobl, a weithiau ti'n colli rheolaeth. Ond efo hi, dwn i'm. Dwi'n meddwl fod y clash wastad 'di bod yn fwy o beth personoliaeth rhyngthoch chi. Ie, 'cos bod gen i hi'm un. Be yn union ydy'r broblem? Y broblem ydy'r ffaith mae hi'n fath o berson i sefyll ar ochr parti sy'n gwneud dim byd diddorol na hwyl. Mae'n jyst yn tynnu lluniau o'r rheiny sydd yn. Ac i fod yn onest, 9 gwaith allan o ddeg fi 'di'r person yna. Mae'n tynnu lluniau ac yn rhoi nhw ar Facebook neu ar Twitter, rhoi caption rili passive aggressive fel, "O, roedd rhywun yn amser da neithiwr, fatha rili sarcastic." Mae wastad lun ffocin afiach yn fyd. Mae'n lun o rywun fel fi sy'n gweithio'n rili calad drwy'r wsos a sy'm yn cael amser i fwynhau'n aml. A 'swn i'n licio gallu jyst gwneud heb sylwadau bach i. Wir 'wan, dos ar page Facebook i chdi weld nhw'r lluniau i gyd. Ti'n gwybod, dwi'n gwrthod newid ymddygiad fy hun ddo. Achos pan ti'n meddwi ac yn neud pethau embarrassing a wrong ac fine, ella weithiau bach yn anghyfreithlon, ond weithiau fel 'a sy'n neud bywyd. Ond rŵan ma'r holl gameras 'ma, ti jyst yn cael rhyw deimlad bod yn pobl jyst 'di stopio byw. Neu os pobl ar ffôns nhw'n mynd o gwmpas yn tynnu lluniau o bobl fel fi sy'n actually joio noson nhw. Mae'n anodd fucking heddlu hwyl. A ti'n gwybod be, Hannah ydi'r fucking DCI yn nhw gyd. Ti erioed 'di actually licio hi na? Wel, dwi'n hapusach wan, yndw. Dwi'n lot hapusach oherwydd hi. Yndw. Dwi'm i weld yn hapusach. Yn wahanol wyt? Ti'n ymlacio chydig fwy ella? Hapusach? Dwn i'm. Ond anyway, dim ots be dwi'n neud nadi? Hi 'di'r un sy'n cael dewis pwy ti'n weld a pwy ti ddim. Dwi'n gwybod. A mae'n wrong. Dwi'm yn mynd i jyst peidio gweld ti nadw. Ond alla i'm anwybyddu fo chwaith na allaf. Mae'n mynd i fod yn rili anodd os wyt ti a Hannah'n gorfod bod ar wahân o hyd. Siarad efo fi am peth ta. Os o well gen i siarad efo ti. Go on ta. O'n i jyst yn wyndro. Os am y misoedd nesa fa. Fatha, os da ni gyd yn mynd i gwrdd, os ti'n gallu, wel, tone it down yn bach. Cael llai o hwyl, ti fel? Wel, jyst peidio yfed gymaint. A peidio gwneud i fi deimlo mor awkward. Mae'n awkward anyway. Dwi'n gwybod bod chi'n wahanol, ond... Oh, mae'n sicr yn wahanol, yndi? Jyst paid â... Ydy o'n bosib i rywun fod mor wag a thic ar yr un un pryd? Ti ddudodd dy hun mod i'n lot hapusach ers i chyfarfod hi. A da ni 'di bod fo'n gilydd am ddau fis wan, hi a fi. A dwi'n teimlo yn wahanol yn barod. Dwi rili yn. Ar y llaw arall, dwi 'di bod yn ffrindiau efo ti ers tair mlynedd a... A be? Cwbl dwi'n deud ydi, mae'n amlwg bod 'na wbath amdani hi sy'n neud fi'n hapus. Be, dwi'm yn neud chdi'n hapus? Dim dyna. Dwi jyst... Dwi ddim yn meddwl mae hapusrwydd da ni'n gynnig ein gilydd. Wel, da ni'n cael hwyl. Hwyl, ynden. Ond dim bodlonrwydd. Ti a fi, da ni'n siarad y gwir. So ti'n licio Hannah achos bod yn deud clwydda wrtha chdi? Wel, sa'm rhaid ti alw fo'n glwydda, ond ar ryw lefel, yndi. Mae'n bosib bod ni'n cael cysur o'r ffaith o be mae'n gynnig yn eitha, t'mo', syml. O, dwi'n siŵr 'sa hi wrth ei bodd yn clywed chdi'n galw hi'n simple. Ocê, ddaru hwnna ddod allan yn wrong, iawn. Nes di ddeud dy hun mod i'n hapusach. So mae'n rhaid bod 'na rhywbeth yn mynd yn iawn yn does? Falle bod, bod fi eisiau cysur am eiliad. Ond mae hynna'n fine. Ti'n gwybod mod i ddim yn hapus yn y gorffennol. Fuck's sake, nes di helpu fi drwy hynna. A wan mod i ychydig bach yn well, ti jyst yn hollol chwerw am y peth. A ti'n gwrthod wneud unrhyw fath o fucking ymdrech i helpu fi. So jyst bod ti'n mynd gorfod stopio yfed. Dwi jyst ddim yn dallt. Iawn. Mi wna i. Be? Os dyna ti eisiau gwneud. Achos na chdi 'di o a chdi sy'n gofyn. Neu twnio'n hun lawr. Diolch. Nes di rioed feddwl na chdi oedd y trobwynt? Achos mae rhaid bod 'na ryw rif fysa 'di neud gwahaniaeth yn yr orymdaith 'na, a ryw rif fysa ddim. Os gei di ddigon o bobl yna, digon o bobl yn gwylio, mae rhaid bod o ddigon i newid rhywbeth. Nes di rioed feddwl bod hi'n bosib na ti oedd yr un person 'na, bod ni'n un person yn brin achos bod chdi heb droi fyny? Plîs, ddim 'wan. Ddim rŵan, iawn. Mae'r milwyr ifanc 'ma tua myrru ryfel, mae ganddyn nhw deuluoedd. Mae gennyn nhw ŵyr a gwragedd a plant ag ella wneith nhw'm dod nôl. Maen nhw'n filwyr, a dyna be gytunon nhw. Dyna sut mae pethau'n gweithio. Dwi'n neud job fi, a maen nhw'n gwneud job nhw. A genuinely 'wan, dwi'n meddwl ddylwn nhw wneud popeth y gallen i stopio'r lladd, a'r chwythu fyny, y trais. A'r fideos erchyll 'na o fobl yn bita ei gilydd. Dyna dwi'n ei gredu. Ac ar yr un pryd mae'n ffrind gore a 'nghariad i'n casáu gilydd. Mae'r ddau beth yna'n digwydd, a dwi'n gwrthod peidio teimlo un peth gan mod i'n teimlo'r llall. Mae bywyd yn cario mlaen draw fan'na, ac yn fama. Ar yr un pryd. So, dyna ni, dwi 'di siarad am y peth 'wan. Ga ni jyst symud mlaen. Hi. Hiya. Pryd ydych chi'n cychwyn? Dreifio fo, dach chi? Sgech yn car. Sgen i ofn. Dwi'm yn brallu. Da ni'm yn dod, sori. Ond... Nes di addo? Yn y diwedd o'dd i'm yn meddwl 'sa fo'n gweithio. Ond dwi 'di tonio'n hun lawr. Dwi 'di gael drop. Dwi 'di dysgu i beidio rhegi i wisgo dillad sy chydig llai... wel, llai. Dwi hyd yn oed 'di neud cyri sy ddim yn boeth rhag ofn ma' jyst eithafon in general ddim licio. O'dd i'm yn teimlo'n dda iawn chwaith. T'wod roi'r esgus cyn y reswm go iawn. Ia, iawn. Dwi jyst ddim eisiau treulio'r noson efo ti. Dyna'r gwir. Be amdana chdi? Ti gyda rywle fi? Wel, mae hi actually meddwl am y peth. A mae'n meddwl bod o'n syniad da i fi aros mewn cysylltiad efo ti. Mae'n poeni sa ti'n cychwyn cau dy hun i ffwrdd os wn i ddim. Wir. Ac yn dy stad di, mae'n bosib sa ti'n gallu neud beth gwirion. Anyway, ai os ti eisiau mynd i gael dy gyrru? Na. Paid â mynd. Gen i canapes 'fyd. Be? Canapes. I chi oedd yna fod, ond... Ydyn nhw? Mi o'n i fish a chips. Waw. Ie. Yeah. Ti ar un nhw? Ie. Yeah. Naci, sori, wel... Nes i'm eu gneud nhw, ond maen nhw o Iceland, y siop, dim y wlad. Er dwi'n siŵr bod yna Iceland y siop yn Iceland y wlad 'fyd. Da ni'n mynd i gael babi. Hana fi. Be? Da ni'n mynd i gael babi. Da chi mynd i? Yndan. Efo'ch gilydd? Yndan. O. Mae hynna'n... Di actually ddim yn teimlo rhyfedd sti. Mae'n teimlo fel dyma'n union ddylai bod ni'n neud. So da chi'n mynd i? Ie. Yeah. O. Be dach chi am gael? Rhaid ni aros i weld. Dach chi heb jecio ta? Heb jecio? O, dyna deutha chi. O, ti'n feddwl? Ia, hogyn hogan, ia? O'n i'n meddwl bod ti'n feddwl be oedd hi am fod ar ôl fi dyfu fyny. Na. Dwi'n dallt wan. So hogan di? Ia. Class. A t'o, dim ots o gwbl gennai be mae'n dewis wneud ar ôl fi dyfu fyny. Dyna'r... Ie. O'n o'n i'm yn gofyn hynna. Ti... Iawn. A ma' bob dim yn iawn efo'r... Be? T'go' wel, y broses i wneud yr holl beth yn... O, yym, ydi. Hyd yn hyn, mae hwnna'n fine. Hana. Tro diwetha i ni siarad, nes di alw hi'n thick ac yn simple. Ti'n cofio? Nesa ddaru bod dim gychwyn efo rhyfel. Ie. Yeah. Bloody llanast oedd. Dwi'n cymryd bod ti'n sôn am y rhyfel. Ti'n meddwl fydd o'n dal i fynd am hydod, ta? Y rhyfel? Ia, y rhyfel. Da ni 'di cael sgwrs am dy fabi di, wan. Siarad am wbath pwysig. Gwybod digon am y peth, rili. Come on, wrth gwrs fo chdi. Nachdw. Dy bwnc di dio. Dim rili, dim mwy. Ond mae rhaid fod gen ti farn ond bai bod chdi'n vegetable. Wel, dwi'n meddwl mae just... Da ni'n gwneud yn gorau dyden, so... Gwneud yn gorau. Dwi'm eisiau hyd yn oed mynd i fanna. Oce? Sut wyt ti'n dy hun? Yn fy hun. Dwi'n iawn, yn fy hun. Funny, ti 'di troi hwn i fel... Oce. Yr ateb go iawn i dy small talk di. Yn fy hun. Dwi'm yn grêt. Dwi 'di gadael y job. Pam? O, mae'n jyst gymaint o gwaith papur, t'mod, dim dyna pam o'n i eisiau bod yn athrawes. Ond un diwrnod o'n i'n hyrddio pentwr mawr arall i barcio fewn drwy drws, a nes i jyst fel, ffwcia hyn. Dwi ddim hyd yn oed yn cael nosweithiau fy hun. Ti'n cael gwyliau? Ia, ond yn ystod y tymor, dwi byth yn noson off, ddim tan nos Wener. Ddim hyd yn oed jyst eistedd efo cwrw na beth. Fyny drwy nos. Anyway, so'r diwrnod nesaf nes i jyst rhoi ffurflen i mewn ac erbyn diwedd y mis, wedi gadael. Waw. Ie, yeah, gawn ni weld beth digwydd mis nesaf yma, ond... Am rwan, dwi'n hapus. Ond ti'n newydd ddeud bod ti'n mynd grêt. Wel ia, mae'n jyst newid mawr yndi, so, oh my god. Dwi'n iawn. Sut ti'n neud am bres? Fyddai'n iawn, oce. Okay. Nes i siarad fo rywun am y peth. Perswadio fi beidio, ti fel? Just sgwrs fo rywun i weld os oedd o'n syniad da. O'n i'n gwybod yn iawn be o'n i eisiau gwneud, so oedd o'n iawn, roedd. Dyna angen i fi wneud yna. Oce. Okay. Oh, Dim yn fusnes neb arall, rili chwaith. Iawn. Ti 'di troi fewn i bach o brick, do? Pam bod ni heb gyfarfod? Achos ti'n licio galw fi'n prick, wrach? Nes i decstio chdi. Ffonio chdi. Ie, yeah, ac yn y ddau neges nes ti'n galw fi'n dwat. Oedd hi'n arfer cyfarfod o hyd. O pethau newid. Oh, fuck off. Dydyn nhw ddim. Hi gafodd ffordd ei hun. Dewis fideo, hyn i gyd. Oh, stop fod yn pathetic. Di ddewis di. Alla i weld y chdi go iawn, sti. Alla i weld y person gwir o dan y ffrynt. Well, anyway, dwi eisiau chdi wybod fydda i yna i chdi pan ti'n dewis yn ôl. Dwi'n dall ar y stage ti'n mynd drwyddo ar y munud, ond ia. Fydda i yma'n aros ar gyfer y chdi go iawn pan ti'n dewis dod nôl. Ar ddiwedd y dydd fydda i yna. Ar gyfer y chdi, fydda i. Dwi ti ddim yn iawn. Be? Ti'n yfed gormod, mwy nag erioed. Dwi'n fine. Nes di adael? Dwi'n fine. Dwi jyst yn poeni amdano ti. Chdi ddylsa chdi boeni am? Mae dy wraig di fwy o broblem na wbath sy'n mynd ymlaen gyda fi. Dydan ni ddim yn briod, da ni'm yn cytuno efo priodas. Oh, for fuck's sakes, oce. Okay. Wel, be bynnag ydi ta. Mae'n rhywbeth lot gwaeth i dy fywyd di nag alcohol i mywyd i. Mae booze o fi'n cael amser da ar fwy'r amser. Ti eisiau gweld rhywun? Be? Na i dalu ti gael help. Be? Rhywun i dy helpu di efo dy... Ti di ffwcio dy fywyd i fyny. Dwi wedi. Ach, ti well o blaen. Dwi'm yn meddwl bod... Cyn hynna. Ach, chdi'n eisiach. Chdi fwy o hwyl. Chdi gyn dewach hyd yn oed. Oedd actually well. Ond ŵan efo hi, a'r babi ma dych chi am gael, ti di mynd lawr y trywydd anghywir rywsut. A mae'n bach rhy hwyr i chdi droi nôl. So, diolch. Ond dwi'n iawn, diolch. Dwi'm angen help. Be am i chdi ganolbwyntio ar be bynnag ffwc ti am wneud? Alla'm wneud hyn ddim mwy. Dim rwan bo fi a Hannah, ddim efo'r babi'n dod. Pan dyn ni'n deulu, fydda i methu bod yna ar dy gyfer di. Fydda i jyst methu. Ti'm yn ar gyfer fi rwan. Da ni byth yn gweld ein gilydd. Nes i even trio ffonio chdi. Pryd? Y noson cyn fi adael yn job, nes i drio ffonio chdi tair gwaith. O'n i bron yn marw eisiau siarad, ond oeddech chdi ddim yn atab. Yr unig beth ges i gennych chdi wedyn oedd rhyw decs bach pathetic am han 11. Yn dweud, hi, sori, gobeithio bod dim yn iawn, sori am fethu'r alwad, ffonia i'n fuan. A nes ti ddim. Nes ti'm ffonio. Yn fuan nag yn hwyrach. Dim byd. Ac o'n, o'n i angen siarad, o'n i wirioneddol angen siarad. O'ch chdi gallu gweld na fi oedd yn ffonio, ond nes di jyst gwrthod atab. Mae'n amlwg bo' fi'm yn rhan o dy fyd bach di ddim mwy. Ma' hynna'n fine. Os ti ddim am fod yna i fi o hyn ymlaen, then na i jyst ddim disgwyl i chdi fod. Byth eto. Na i ddim dibynnu arna chdi eto. Ti 'di ennill, ti'n cael gwared arno fi, a ti'n cael dy ryfel. Jackpot. Mae gen i ffrind. Mae o'n dod o fan'na. Nes i gyfarfod o pan es i draw yna i neud darlith bum mlynedd yn ôl. Grŵp onon ni ath. Fo oedd y cyfieithydd ac oeddan ni'n dod mlaen yn dda so... Anyway. Da ni 'di bod yn e-bostio nôl a mlaen ers hynna. On ac off. Oedd o draw cwpl o flynyddoedd yn ôl actually. Es i am goffi fo. A t'mo', oedd o'n grêt. Da ni'm yn ffrindiau go iawn, ond mae'n grêt. Dwi'n meddwl fod y ddau onon ni'n hoffi'r syniad o gael ffrind o wlad wahanol. A blwyddyn yn ôl, pan gychwynnodd y rhyfel cartre yno, yr ymwrthedd, nes i yrru e-bost iddo fo'n gofyn am ei farn o. Ddudodd o bydde'n aros i weld, fod o'n rhy gynnar i ddeud. Yna nath y straeon ofnadwy gychwyn am yr erchyllterau a'r beddi torfol. Ac oedd 'na'r bomio yn y brif ddinas lle o'n i'n gwybod ei fod o'n byw ond... A dwi heb ddeud hyn wrth neb o blaen ond... Gan yn bod ni'n sôn am wirionedd. Y mwy mi glywed am y pethau 'ma, y pethau treisiol fydd yn digwydd mwy neu lai ar ei stepen ddrws o, y llai tebygol oedd hi y byddwn i'n e-bostio fo, a cadw mewn cysylltiad. Swn i wastad yn ffeindio wbeth arall i wneud, byth yn cael amser. A 6 mis yn ddiweddarach, mae'r holl beth yn fucking llanast. A mae bob pentre a dinas yn llawn milwyr o'r ddau ochr, a mae 'na filiynau o refugees yn bob man. Mae bron yn amhosib peidio bod yn rhan o'r peth. A mae rhaid fod o'n involved. Un ffordd neu'r llall. Ond mae rhy hwyr i fi e-bostio fo wan. Wedi'r holl amser yma basio. So fo'n... Hyd yn oed os faswn i'n e-bostio fo. Sgen i'm y ieithwedd. Does gen i'm yr eirfa i siarad mewn ffordd y byddai'n parchu'r hyn sy'n digwydd iddo fo. Tra bod yn gwbl onest hefyd. A dyma'r gwir dwi'n ame. Achos i gredoa, a'i angerdd, am ryddid. Dwi'n meddwl mai fo oedd yr un o'r rhai cyntaf i bigo gwn i fyny. Ac erbyn rwan, siŵr i fod o 'di marw. Ond, dwi dal heb e-bostio. Dwi'm yn... Does gen i'm cysylltiad i fyd fel 'na. Mae o mor wahanol. Dwi'n meddwl, heb i mi wybod, fod gennai ofn os y byddai'n e-bostio fo, fyddai 'di cysylltu, ac os 'di o'n ateb, fyddai reit yn ei chanol hi. Ac os 'di o ddim yn ateb, fyddai'n e-bostio'r meirw. So, pan dwi'n meddwl am y gwrthdaro, dwi'n meddwl amdano fo. Nid y newyddion, y newyddion dach chi'n weld o hyd. Ond fo. Lle bynnag mae o. Neu gorffo. Dwi heb ddeud wrth Hannah. Swn i byth yn. Dim i byd hi 'di o. Mae hi mewn byd bach diogel lle does dim o hyn yn bodoli. A falle fo hyn yn ofnadwy ond dwi'n hoffi'r byd mae Hannah'n gynnig. So, os dwi'n cyrraedd y pwynt lle mae rhaid mi ddewis rhwng fy ffrind gore, y gwirionedd, a'n penpal i sy'n mwy na thebyg di marw, neu Hannah, a diogelwch, a'r symlrwydd sy'n dod efo hynna. Wel, sori os dwi'n eich siomi chi. Ti'n edrych fel shit. A ti? Na dw. Dwi'n edrych fel cachu. Ti sy'n edrych fel shit. Dwi'n edrych fel fi heb newid allan o'r dillad yma ers tridiau sy actually wir a felly fedra i'm defnyddio'r gair cachu iawn. Ti'n iawn? Fine. Siŵr? Ti'n edrych? Na, dwi'n fine. Ond ti bach yn... Ia, yn ganol neud wbath. Dwi'n iawn, oce. Ti'n iawn? Dwi mewn bach o drwbl. Yn amlwg. Mae'r chips di. Mae'r shit di. Mae'r chips di, ti'n fan. Fel ddudes di. Os oeddwn i angen. Be sy'n digwydd? Dwi angen diod. Beth ti'n yfed? Dwi ddim... O, ti'm yn gwybod yn siŵr na? Dwi ddim mwy. Dwi'm yn yfed. O. Wel, nes i sylweddoli fod yr all or nothing fath o beth. Trio yfed bob fucking diod yn y lle, neu sdim yfed o gwbl. Ar diwedd ar ôl rhyw ddigwyddiad rhyw noson efo rhyngtha fi a'r pafin. Nes i benderfynu fod yr holl beth mor ddrwg i reputation i ac oedd o'n iau i, so aethon ni gyd. Reputation fi, fi iau i a fi dewis rhoi gorau iddi. Ar yfed. Sa'm llawer o fws ar ôl yn tŷ, deud gwir. Unig beth sgenna i 'di'r port, gweddill y botel port nes di adael i fi. Ti'n cofio? Nes i gadw fo. Oh fuck. Nes i gadw fo, achos i fod yn atgoffa fi o chdi. A bo fi'n, bo fi'n methu chdi. Nath hi ddeithio am adael. Wrth gwrs bod hi. Nes i weithio'n allan fy hun. Dwi'm isio diod. Dwi jyst yn ddiawledig o anhapus. Oce. Mae 'di deud mod i'm yn cael cyswllt efo'n merch i ddim mwy. A mae hi... mae hi'n gweld rhywun arall. Dyma'n deud mod i ddim pwy oeddwn i, pwy oedd hi'n feddwl o'n i. Mae 'di cael digon o fi'n gadael i lawr. Sori. Nag wyt ti. Iawn, nadw. Ddylsach chi fod yn dathlu. Oedd hi'n afiach, mae heddiw, heddiw'n ddiwrnod da i chdi. Wedi redecoratio? Na. Dwi'n gwybod bod o'n rhyfedd, ond o'n i'm yn gwybod be arall i wneud. Doedd hi methu dallt pam mod i'n gwylio'r newyddion o hyd. Ti'n gwybod? Coverage o beth sy'n newydd ddigwydd. Dyma'n deud fod o ddim yn addas i rannu'r fath lefelau sain a lluniau o drais fel yna mewn tŷ efo babi newydd anedig. Dyna be ar ei wneud i mi golli'n diwedd. Dyma fi'n deud bod hi'n gwylio bob math o horror films efo babi ar ei glin. Mae'n gwylio Saw 4 tra bod hi'n fucking breastfeedio. Pobl yn sgrechian a coesau'n cael eu torri i ffwrdd tra bod hi'n eistedd reit yn fan'na efo'n babi ni ar ei glin. Dyma fi'n deud fod o'n wahanol. A dyma fi'n gofyn pam. Achos bod y ffilms ddim yn fywyd go iawn, medde hi. A dyma'n deud bod y gwrthdaro'n cychwyn mynd yn beryg gan ei fod o'n dechrau lledaenu i wledydd eraill a bod hi'm yn hoffi o, so please nei di switch fo ffwrdd, medde hi. A dyma fi'n gwrthod. A wedyn dyma hi'n dechrau crio a dyma fi'n gweiddi. A dyma hi'n gweiddi a dyma'r lle'n cychwyn poethi'n fwy nag erioed. A dyma hi'n deud ma dyma oedd y diwedd ac ei bod hi am fod yn gwbl onest a bod hi'n gweld rhywun arall. Hyd yn oed cyn i'r babi ddod. A ffoc! Reit. Nath hi ddeud fo raid fi adael, so nes i. A nes ti dreulio gweddill y noson mewn sgip? Car. Mae'n neud sense. Ti'm yn oer? Nachdw. Ti'n crynu? Sioc neu wbeth ma' raid. Wel, dyna beth ti'n gael. Be? Sori. Sori, ma' raid bod ti'n brysur neu wbeth. Dwi'n ymyrryd. O'n i'n ganol neud wbath ond dim ots. Ti'n oce okay, ddo, wyt? Ti wedi cael job eto? Dwi wedi trio am y math o bethau. Ie, yeah, mae'n edrych reit addawol. Oce, okay, mae hynna'n grêt. O ti'n iawn, sti. O ti'n iawn yn bob dim. Wel, dwi'n feddwl hi. Mae di bod yn... Oh, Shit. Sori. Be di hwnna? Nes di ddeud bod ti'n mynd yfed bellach? Dwi'n un o bobl 'na sy'n ffeindio rhyw fath o awen ar ôl nhw feddwi'n dwll. Am eiliad fach o leia. Dyna lle dwi wan. Dwi mor pissed yn mynd ar tân sa chdi'n gweld matchan. Ti'n gwybod bai pwy di'r holl yfad yma? Bai fi. Pam fwya? Ti'n siŵr bod ti'n iawn? Dwi ta naw dwi me'wl. Isio glwyddo gynna. Lot o glwyddo dwi'n ffycin mess. A cyn i chdi ffonio o'n i'n... Be? Wel, a 'di bod yn meddwl am peth ers meeting deu gwir. Shit o'n i wedi brynu raff. Apparently os ti'n cael y pwysa'n gywir, a mi o'n i wedi. Dyna'r yy ffordd cyflyma i fynd. Sgen i'm job. Dwi'm yn gadal y tŷ. Dwi ddim mewn perthynas efo neb. Dwi'm yn... Dwi'm yn hapus o gwbwl. O'dd bywyd 'ma. Y pedair mis dwytha. Dwi 'di bod yn ffonio chdi dro ar ôl tro er gwaetha be'. I jyst isio deutha bo' chdi'n trio anwybyddu fi. A wedyn gynna 'ma, pan ti'n ffonio, dwi'n atab, a ti'n gofyn sgei ddod drosodd, a ti'n gwbod yn iawn nad dy lais di a petha ddim yn ocê. A dwi'n gwbod be' sy 'di digwydd. Swn i deud iawn heb feddwl, ti'n deud diolch a dyna ni. Ges i'm cyfle i ddeud yr hyn dwi'n deimlo rŵan, a dylwn i wedi. A ti ar dy ffordd a wedyn dwi'n cael y syniad 'ma, wrth i fi yfed chydig mwy, y syniad 'ma i jyst agor y drws a jyst neud o. Os chdi'n cerdded mewn ac yn gweld fi'n hongian yna yn swingio. Os chdi'n gwybod yn iawn bod fi 'di neud o, syth ar ôl bod ar ffôn efo chdi. Sa chdi'n beio dy hun am byth. Jyst arosa. Dyla chdi sdi. Ma' raid fod fod 'di ga'l tacsi ne' wbath achos chdi lot rhy sydyn ag o'n i'm yn barod o gwbwl. Ti 'di 'di ffwcio hyn fyny fi. Do, ges i dacsi. Sorry fucking traitor. Chdi'n arfer cerddad. Bydd yn ofalus. Yn ofalus? Ti'n gwybod beth dwi'n neud? Shit. Ond dwi'm yn dallt pam. Dwyt ti'm yn... Ti ddim mor ddrwg â hynna. Di pethau ddim mor... Dwi am wneud hyn achos yn diwedd pan ti'n methu methu ffeindio neb i rannu dy fywyd efo ma' pres yn tough a ma' gen ti broblem efo alcohol a ma' bobol yn trio osgoi chdi. Dim ond un peth sgenna chdi ar ôl. Dy ffrindia gora. Y bobol eraill 'ma jyst yn neud o bach yn fwy bearable. Pan ti'n ffeindio allan bod un o ffrindia gora 'na ddim pwy oddach chdi feddwl odden nhw. Pan ma' nw'n cyfranogi ymosodiad milwrol fyddai'n llofruddio llwyth o bobol diniwad. A drwy hynna ma' nw'n ffeindio cariad sydd ddim yn siwtio nw o gwbwl. Ma' nw'n stopio siarad efo chdi. Then be ffwc sy ar ôl? Be arall sy 'na? Iawn. Na. Iawn. Dos off, ti'n methu stopio fi. Na. Dos ffycin off fi, dewis fi ydi o. Ti'n methu. Jyst achos bo' chdi angen fi ŵan, dyna 'di'r unig reswm. Dwi'n sori. Rhy hwyr, jyst ffuck off. Dos off, jyst gad fi syrthio. Na! Jyst dos off fi! Na, stop! Stopia beicio. Ti'n gallu anadlu? Ti'n gallu anadlu? Ydw. Yn anffodus, ydw. Reit. Reit. Ti'n rili greu llanast o hyn do? Grym y gostyngiad sy'n torri'r spinal column. Dio'm yn swnio'n neis ond apparently dyna sy'n neud o'n ddi-boen. Pan ti'n gadal fynd ŵan dwi am dagu farwolaeth ar y bach. Ond ma' ma'n ffycin horrific. So diolch yn fawr i chdi am hynna. Dwi'm am adael ti fynd. Wel, ti'n methu aros yn fama yn dal fi am byth nagwt? Mae'n ffonio'r heddlu. Ffôn chdi'n poced cot chdi yn go. Yr eiliad ti'n symud, dyna ni. Na i, na i weiddi am help. Iawn, so amdani ta. Go on. Mi na i. Arosa. Help! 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 Dwi'n teimlo'n stupid. Sneb mynd i glywed chdi. Ac eto, os neith rhywun glywed chdi, pobl o fama. Beth nhw'n ymyrryd. Enwedig os 'dyn nhw'n ffycin gweiddi am help. Neith nhw redeg ffwr. Help! Help! Dwi'm yn gweithio. Jyst gad fynd. Na, dwi wedi gweld y documentary 'ma ar y Discovery Channel dwi'n meddwl. Wrth gwrs i bod. Oedd am y bobl ma'n neidio off rhyw bont, ti'n gwybod? I ladd eu hunain. Ac apparently, oedd y rhai ar ei oroesi, bob un ohonyn nhw'n siarad am y peth. Wedyn, a oedden nhw gyd 'di difaru'r peth munud ola. Oedden nhw gyd yn deud bod nhw wedi sylweddoli just wrth iddyn nhw syrthio bod nhw wedi gwneud diawl o gamgymeriad. Lwcus bod nhw wedi byw de. Ond y tragedy 'di rheina oedd yn teimlo'r un peth pan oedd hi rhy hwyr. Pan oedd 'na ddim byd iddyn nhw wneud am y peth. Be 'di pwynt chdi? O ti'n teimlo fel nath i ti syrthio? Be ar ar ôl yr ysgol fynd? Ia. Go. O'n i'n gobeithio sa bod dim drosodd. A wan? O. Plîs. Jyst gad fi fynd. Plîs. Ti ddim isio marw. Yndw. Mi mi dwi wirioneddol isio. Mi fyddai yno i ti o hyn ymlaen. Lle bynnag, dwi'n gaddo. Diogrwydd 'di o. Nes i greu ffwc o lanast a dwi'n gwybod ddylwn i 'di gneud wbath am y peth. Ond o'n i'n meddwl, dy fywyd di 'di o, dy benderfyniadau di. Mi mi wyt ti'n oedolyn a plîs tyd lawr o leia. Nawn ni siarad am y peth. A wedyn, os ti dal yn teimlo'r un peth, wel, fyddai methu stopio ti am byth naddo. Ia? Nei di ddod lawr? Plîs. Dick! Ti'n absolute fucking dick! Ffwc ti'n neud? Gwilym. Bant. Iawn. Na ddod lawr. Oce. So tynna'r noose 'na off dy wddw cyn i... Ie iawn. Rwyl iddi fi. Ti'n ofalus, ti'n ti twistio wan. Ie, wel dwi trio ca'l y thing off. Jyst cymra fo ffwr. O'n i dim. Jesus Christ! O, ti'n gallu codi fi'n uwch? Nachdw. O, jyst tria. Iawn. Tria'n iawn. Paid y geg. Oh, come on. Dwi'n gwneud yng ngorau. Alla'm neud o. Grêt. Fucking wych. Dy fai di 'di hyn. Be wan? Oes 'na ddodrefn ne' wbath ti'n gallu... Nag oes. Llai'm cyrraedd 'im byd. Wel, dyna ni ta. Naci. Wel, yn y diwadd, ni 'di gychwyn blino, ni 'di cychwyn sleidio lawr ar y bach a dyna fydd 'i. Amen. Naci. Arosa. Be' ti'n neud? Aros am funud. Be' ffwc ti'n neud? Remote control. Be' amdano fo? Ar y llawr. Ia, a be' sy'n hynna mynd i helpu? O grêt, allwn ni watsio bach o teli. O leia gai farw yn gwylio wbath diddorol. Go on. Rho mlaen ella rwbath da ymlaen. Cau dy geg. Ffyc. Sbia arno fo. Ti'm yn crynu mwy. Ie, nei ti feddwl yndw. Neu chdi feddwl am be'? Bob dim. Ti Diawl gallai wbath wneud i chdi feddwl am bob dim. Wel, dyna pam o'n i'n wylio fo yn y lle cynta. Yn newyddion. Pan o'n i adre, pan oedd Hannah'n bod yn... O Iesu. Mae pethau wedi bod yn shit ers dipyn iawn. Oeddet ti'n iawn. Ond nes i gychwyn sylwi bod pethau'n camio lawr lot pan o'n i'n rhoi'r newyddion mlaen. Ac o'n i'n ymlacio achos 'swn i'n gwybod wedyn bod bob dim oedd yn digwydd i fi, bob dim yn 'y mywyd i, yn lwcus i'w gymaru fo, o hwnna, i hynny. Arswyd. Oedd yr holl broblemau oedd gen i A dim jyst y wlad honno ond gwledydd eraill 'fyd. A mae'n bosib... A ti'n gwybod maen nhw'n deud gall e... A cael babi 'fyd. Ti'n meddwl? Be sy'n mynd i ddigwydd? Be da ni am wneud? I amddiffyn ein hunain? Stopia woblo. Sori, sori. Reit. Reit. Pan da ni'n dy gael di lawr, ga i aros? Na chi. Rili wan? Na. Dwi 'di rili ddim. Ffycin freeloader, ffeindia lle dy hun. Jesus. Na'i gysgu ar y soffa. Nei di ddim. Dwi angen y soffa 'na i ista'n achlysurol. Gei di fynd yn ôl i'r gar. Iawn. Gei di aros. Mae'n dyn. Dwi'n dechrau blino. Nachdw. Be 'di plan ta? Mae gen ti subwoofer massive. Sori? Subwoofer. Ti jyst yn neud syna wan. Y system sain oedd gen ti. Mae'n rili dda. A mae gynno fo bass speaker mawr. Ti rioed 'di cael o'n ddigon uchel i sylwi siŵr o fod. Os dwi'n troi sain y teledu fyny'n ddigon uchel, mi fydd o'n ysgwyd drwy'r adeilad. Efo'r holl sŵn 'na, a cyn bo hir mi fydd rhywun yn gwylltio ac yn ffonio'r gofalwr neu'r heddlu neu wbath. Mi ddaw nhw fyny eu hunain i fangio ar y drws, ond naill ffordd neu'r llall, pan mae rhywun yn dod at y drws, wnawn ni weiddi arnyn nhw am help. Wnaethon nhw am dorri'r drws i lawr i'n helpu ni. Syniad ofnadwy. Sgen ti un gwell? Jyst gna fo. Dwi'n rili sori. Am bob dim. Jyst paid â ngadlu i lawr. Na i ddim, dwi'n gaddo. Byth. Byth eto! Na, as in, dwi'n feddwl, rili... O, o, reit, iawn. Ti'n, ti'n slipio. Gwell? Yndi. Fydda i wastad yn yfed fydda? Caru chdi. Caru ti. Na hidia ceir yn fy mhen. Edan isel fan hwlyd, ond gwylia fast nebo'r hen chwaer. Byddai'n resyn dy weld ti yn depia, yn llanast o fama i gair. Edan isel fanwylyd dros bentra bach pen y groes. Mae'n dda fod na rhywun i'w warchod ein treftadaeth, diwylliant am oes. Edan isel fanwylyd ac yr ar holl fuchod.